Mulane wong kudu mikir, adinu aklun waladina liman la kalalah. Terus sing wujud iku HP, sing wujud iku pulpen. Nak ditemplekno jenenge kumpul, nak dipisah jenenge bisa. Tapi pisah mbek kumpul barang sing ora wujud. Lah barang ra wujud saiki udah dimani orang mati demi demokrasi. Lalu demokrasi itu apa wujud? Mana ada orang tobat itu perkara ini. Nanti kalau saya di akhirat ditolong demokrasi kan ndak juga. Amalane pun bener, iman yang kenjenengan mbek Allah, mbek Kanjeng Nabi pun bener. Mergo iman mbek barang sing napa wujud. Lalu kedua, kalau Anda iman fungsinya makanan atau minuman atau makhluk selain Allah, niku bener wujud, tapi wujud yang berkesudahan. Makanya disalahkan juga sama Allah, wong barang berakhir berkesudahan kok mbok imani. Makanya namung iman mbek Allah Subhanahu wa taala mergo hayyum bak. Napa hayyum? Makanya Allah ngendikan wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Kena tawakal ya mbek zat sing ra iso mati. Karena kena percaya presiden mati. Percaya ya wujud tapi mati. Ya bingung barang presiden iki. Paham ya? Duit ya ilang. Wis mati sik malah sedurunge wis mati duit wis mati. Sing urip-urip kan kowe. Dadi duit pastine wis apik, tengok-tengok wis mati. Paham lah, wong kafir senengane dewa-dewa ana amal padahal hakikate kasarobi yahsabu dzamanu iki hebate Quran. Terus wong iku kudu mikir. Dadi yang kita bela-bela iku barang sing ora wujud. Demokratisasi itu ndak wujud. Kita harus bersambung, kita harus punya visi bersama. Sebab piye sak uni-unine kowe ketoke saiki kowe wis jog ngaji kula niku mukmin. Mukmin itu pokoknya nak cara Allah apik wis lakoni atas nama perintah Allah. Mergo iki demi barang sing wujud. Aja geman Allah ra mbok elok-elokno, mergo berarti kowe ngimani barang sing mboten wujud. Kok saiki akhlak diarani etika, kebaikan diarani norma. Allah ora tau disebut. Kebaikan bersama, norma bersama. Saiki Allah iku wis ilang. Wah, anggere barang apik jenenge etika, barang apik jenenge norma. Ora tau muni Allah ngajarkan ini Rasulullah. Suwe-suwe bahkan orang itu sampai bisa bayangkan tanpa agama karena merasa sudah bisa menemukan norma tanpa agama. Lalu lucunya banyak santri yang ikut itu. Ya itu musibah. Musibah tenan itu. Itu berarti dekne imane koyo wong kafir. Kasarobi asabu dzamanu napa? Ma hatta idza ja'u lam yajidu tenan ketika dibela-bela nanti di akhirat demokrasi itu udah ada. Sing ono Allah, Allah nyalahno kowe. Sing ana malaikat mungkar nakir, malaikat malik nyalahno kowe. Nah, makanya sekarang dilatih iman itu dimulai dari sesuatu yang bener-bener wujud. Liyane iku amrun nisbiyun, nggih amrun apa? Nisbiyun to amrun i'tibariyun. Iku mau kal istima' wal iftira. Amun saya paham ya, terus etika, norma, demokratisasi ndak sesuatu yang wujud. Iku ahwal. Ahwal itu ora iso nulung kowe. Mulane syarat iso nulung sesuatu ini harus napa wujud. Lah setelah sama-sama wujud, sekarang makhluk itu ya wujud, tapi wujud yang bisa berkesudahan sehingga tidak bisa diimani. Paham gitu? Terus niki sindirane pangeran. Terus nomor kalih, uang nak wis salah, iku koyok peteng sing tumpo-tumpo. Peteng tumpo-tumpo. Niku ngeri manjen. Kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih, nate mondok ya santri, wis pokoke saleh lah, gak tau zina wong. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan, Gus. Dolim itu mendorong kedzaliman. Kula ora saleh-saleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan itu. Itu tidak yang pertama, sebenarnya yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo? Jakarta. Ketika Sutioso gubernur itu kan saya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi, saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika nerjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan nopo? DKI nopo? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya. Bakul pulsa ya lain. Padahal orang-orang ini tidak orang pezina. Sesuai dia mikir. Barang apa itu tutup mikir. Waduh pasar kuntek.
Lu ke atas astagfirullah. Lah itu lucunya, lah itu kedzaliman. Bayangkan kalau kedzaliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung, untuk pulsa, untuk taksi, untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika doli ditutup itu tidak hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut. Karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir, astagfirullah. Lalu santri elek tenan, kalau nanti ikut menyesal, mereka terus tokonya sepi. Nah zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain, karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya, kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi andikan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan, kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andikan tidak ada zakat itu habis kita. Kula nu jan di kanca akrab kula. Kula nggih sering dikei dhuwit piyambake. Nate cerita kula, Gus kula niku tiyang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Dadi warung kula warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isak niku tesih normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi anggere mulai jam kalih dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus? Ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku. Meksa husnudzon ku ora iso. Dekne santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok. Iku hukume piye, Gus? Dadi jam 4 normal, tapi anggar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah, pas rame, Gus. Repot dadi. Tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha ae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra di warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier rotine padha ae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham nggih? Padha ae adol pulsa ning hidung belang dienggo selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim kok amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya padha, adol alat bangunan padha. Wong terus do mojok ning gubuk lek. Padha wae kabeh nak donya iku padha wae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum wa alamu bimanita. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kulo nu duwe santri supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan. Tak kon nyoplok aja dosa tulisan iki. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh donga semoga kabul kajate. Ala repot. Wis ora usah ngono. Kowe nak pancen niat ndongakno ngene, semoga yang baik kesampaian. Ape? Atek sok suci semoga kabul apa? Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat. Kabul kajate. Lha iku pangeran. Dadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing kondange Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tengene majlisul ilmi. Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu. Sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kula apal takbir itu. Kula nganti sakniki jek apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kalau masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haq. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini ku. Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haq. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indallah, tapi ainnya tidak akan halal.
Lah kok halal piye? Misale kita dadi supir. Supir, sono wong dagang kan ya. Bayar normal, ape adol pecel ning Bringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggaran sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin, kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet, tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri go salam tempel mbek kiai ini ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa ayo, sakit mboten? Ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulet mun. Warung e padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim roken guyu kan paham lah itu. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham dan. Itu. Ayo santri tuku pulsa nggo silaturahim pengumuman ngaji. Nak wong tukang selingkuh. Terus hukumnya adol pulsa piye? Oh cek riyen Gus. Dadi adol pulsa yang santri dan kepentingannya benar boleh beli di sini. Enggak adol beras ya bodoh. Yang makanya untuk taat silahkan beli di sini. Yang enggak jangan. Misalnya pemain ngono wong bodoh ini tetap pakai kan? Ayo sing halal piye jajal. Kayak contoh tukang parkir. Lah engko nak misalnya wong selingkuh, oh ayam mergo mobil sing jogo. Berarti ke melok memberi kontribusi ayame. Nggih mboten. Kena kabeh.